Hello. Simu ya chakile watu timigezi. Mko tayari? Kwani mwo chama. Pero wasoidi. Kwani. Tra kwana bwangu ngeba ngeba. Good. Pero mwo chankwani. Chalo wocha kwani mwenye mnamuyo. Ndio tutakuwa ndo wangu. Steika sarasini wapi. Abantu barimo ta subscribe kamtu fulani amatera yenda musubscribe kamtu fulani amatera. Abasani abaita bare YouTube, please subscribe to their channels on YouTube. Jetime itingi tukariwo kwanyira abantu baget reach nande bako reach, they are going to come and support us. So wairiwe wakira sotoka iye ntike tanga natete okwana on next week kwa toro mwane lindas things we usually do every year around this time. We donate to abana chintakana. So I'm asking friends and family balimore America, balimore Kenya, wazichinze chinde at least like more than 10 shillings. Ndo watu monto kutomacha $1,000 so far. So karu 10 shillings amande naro church best ya chire mpesa nyasaba siseni. Karu nonyen 10 shillings choka 5 shillings. Balimore in America nanyo letichi in dollars. We are asking you guys to give us just $10 to have our Christmas. With the COVID situation, the situation is getting worse. But we can cheer one child na $10 or 10 shillings, whichever one you can afford. We are going to be grateful. Nabalimore in other developed countries, abantu batayite donate at your places of work. Nabekire a website ya masase.org. You can take it to your co-workers, you can take it to your church. Abali abaraba songo bali chinze chinde. They can donate online and claim that on their taxes. Please do that. To change mwana, at least mwana yoma this Christmas. Some of us, we are blessed, we say we are lucky that ntore has chinse to bwate miremo. We are able to buy our children gifts, expensive gifts. Ntobwate chinyo, like financially togocha kukora chipati. Some of us are able to do that. Lakini abana walichinta kana ngine na iseba sirete. There is nobody who is going to really give them anything this Christmas because no ena ngina koromba likwenya. So Kora anche donate. We are so many here. We are 227. Nkobate ignonyekero muntu naru 20 shillings. I tinima iti osinga kikato cha weke culture yoko tebi abantu nga to donate to abanamba because you're going to also come and witness the work. Talinga wakwa uchibesa abantu maroma iteba usangira chibesa bachikoli. Lakini this one we are challenging you people moche on the ground. Mobeke chi mask che ino mogende morora abana balia. So donate. Give $100, $200. It doesn't even matter. Mna nyasago kwana nae. Na bekile namba ya mpesa. Karuchi siringi komi last year you guys did very well. And even earlier this year you did well. Kero COVID year hit it. We were able to feed a few children. And now this in the next 1 week we should be able to feed more children. Please donate what you can. So the around tagetego kwanera igoro yoko oko ignite a flame. Oko ignite a flame. Eke usi kale balimu alenge ko korugera chinko moinyolete ekero twale koruga otwale gotumia amasaku na kero gochako omuliro gwatumia lisaku kobeka omuliro nalyoroke. Lakini iga abantu bali more advanced mubwate gas ntobwate pilot. A pilot yagataya nkarora se gas kabekire iga kaganyete kebiriti woke. You understand? Kale inseye gas kare hidden somewhere. Kaganyete omontaga ke kebiriti iga woke. That is the question ntaite young people mwebulire romna. Aso ikaranste inki kelige wocha Kenya ale go woke ge kurusia sole. Inki ngowocha
abantu bali ogutarana barabwo abantu bali bagwokia ignite bagwokia umuriro rugere guseri isakuriri okubeka umuriro bwoke gusigo bwata basani bagokorimya umuriro buna kamuntu fulani atebire ngago ogusambwa abantu bali ogutarana barabwo nabo bago abande bagokorimya ngakibono ndatebe flame kegusi onyuma yete flame kegusi ante ina ngaki flame kuruke kegusi bagokorimya umuriro kabisa liri gwatakire gwoka iga bakorimya. Fast forward inje gwe kwanera nje bwe komanye nenchake story yane. I am a product of my father Japheth Ongwenyi because tata anyoreta omonto akamutongia nabwate idea akabeke idea yarenga asigete ekirete iga omonto agacha olengo mosonga agoteba tata ntetinga no mosongo gitanyorete umusongo yakamwake kibiriti akamwoki flame akamotebi inchungo bundise obo mwalimu tata alenge in poverty aligisima tata akaimoka akagenda somusongo yo abasongo lidio abakoloni bali bachete bakamubundisa bagokieta yaye ekagera agokita yachi abana 21 nabangina bane umusongo oli agachenchu buguma bwaye ekero tata achitaga yasomige songa agachaka ko mwalimu self trained balimba ali kwenda college ayibole to 1926 akamenya gocha bakaomerana nabagaka banda abasani baye bagateba you know what tigatochamo tochake ebyasara asabantu bali abakoromora abimanye gose muko ebyasara byali kurukugesima power mills kale sana liri busongo yalenge in the 60s. In fact a company abatata yachagete 1954 from what I see in the newspaper. It was even one of the companies that was featured, the upcoming company. Bakabwata n'abantu batano bagokanie nteto mondante bi flame ekegusinga kyo ekero wokyo umuriro yani umuriro nora asige tosole bagokanie umuriro abantu batano bakarosie company eyo company ekaba very very successful company bagachaka konia maguta bagachaka konia chisigara bagachaka konia marua bagachaka koire chigali chikoire mechanga bagachaka go transport amarua korwa Kenya breweries ko Nairobi ba supply usi ebyasara biribona kerongo kina nkanyara ngebyasara byabatate byabwatete sana and I'm a product of that today because abantu bali babwatanete batano bagokie flame. So young people ninu I always target you. You go to the way where you are after what turn 18. Ekero toko into a family. You are born to a family like me. I was born into a family of 21. And then my mother had 8 children. Ekero ibori into a family. You go kwenyoro in that family. Tolugo tebanga nibole bwongwen. You go konyora koiboiru guchiari ogichaba koiboiru guchomo sioma abana matebane. Koiboiru guchibo karu koiboiru guchomo nyoro bona konyoro iboire family gete. Bona what happens? Kwamanya koiru a primary na iru nyando chebere primary school. Kero na iretu nyando chebere primary school no ande na abana ba mugaka abana ba ngobono ndatebe ba musioma abana ba mumanyi seitali abantu bali abamatebane abana ba nande ngoraranga umonyoro abana ba busire bono no turali nyando chebere primary school abana ba mugaka no turali nyando chebere primary school 2020 ya primary stoko chakere twaba groups twenyorororo lakini abagaka bali bande banyore to monta akabatongelie yani umuntu bamburo gonte yi flame eke usioni mugusioni taya sabanta babalega ante bike usi omuntu agachaka tongelia abagaka bande osaba iboli bande taya akabaterusi abana nyando chibere ira abande gwe cyari busongo tokayimukirwa abana bande bunaintwe abana bande bamugaka nandi ngobono ruse tugunkari tokayirwa abali kisi primary otwalinge nyando chibere class ye mumuragoli Mrs Jane muragoli nero lengo mwalimu ito class 1 bono no mwalimu onsare nero mwalimu gwe nasari omuntu agachaka tongelia abayiboli nkalia ali nyando chibere nga akabatongia omulira akabatenga ira abana go kisi primary nandi tokenyora kisi primary nandi matukoma kego tokirete nandi bagatenga ya abantu rende bona start tata nabwata abantu bali komotongia omuliro bono nduri gotiga bana kisi primary ya tongia omuliro chire yani somebody who burns your flame ira abana chi boarding school abana tokayimukirwa bali nyabururu abanda bari tierio inchori eronge hine school ende nandi tokabekwamo korwa bono
kora amatembrenda abana basome nge boarding school no abana bagosoma buya bagende bachikwenda chisukuru chingia tukakora rende nchenka guchisironga abana bandi bakagenda turu chitoko ba group tukonya ko ba group lakini unamugende to ko ba group wacha akiri kuri family wacha kuri primary wacha goche secondary kwamenya gocha worie college aya nandi tukirite makei gumuntu ndo ko ogotongita to muliro ngaya chisukuru bono squeeze abana abande in 1978 my brothers were to America gaiga 1978 abana libo bakoende university ya Nairobi tutuma abana which America umuntu ukiri nando mubekire flame ndinga tuma abana which ngumbu tichi university tichi ya Kenya bono bondo ndokali nando bwekira abana which ngumbu umuntu omotongiri umuriro tumira abana which ngumbu nande batukoma kaigo ngaya abana bali batayite tuguchi university ya Nairobi onya America teriko bayira tigato batome guchikwerende guchiboyindi nande tato muntu ndakamotongia umuriro akamotebi toma abana guchiboyindi intebi flame tima yetina ngakimotamaite umurere keusi nege kong umuriro umuntu nende agachaka motongia umuriro nga ira abana guchiboyindi abana bandi abatata bakairwa bali boyindi so umuntu yakamwokia umuriro so turokire ndo mugako ina bakonya gusuka umuntu narororo kugwokia umuriro abantu bande eritata era konya gwokia umuriro atete koro aruwo butakaime abande baumurira amache abande baka chakira nabana bamwabo bono gocha chakira gocha bamate chakira gocha abantu akokora nabira bwibyasara okonyoro umuntu naro konya gwokia umuriro oyo ndo chokoletera ebese ningi muku umurira amache okolimi ekera abandi bagutumia amasaku gwokia umuriro abandi bagutumia ignition gwokia umuriro gas umuntu narero kolete ekwire ndengi mebese ningi muumurira umurire project wachakire umura amache aya mwamenye kwenda mwikiri chi college bone ekera muri chi college mugocha muumirana n'abantu chi college ekera uri college bone nali guchaka koliya abantu bali bagugwokia umuriro tali abantu bali bagukolimi because abantu bali bagukolimi umuriro no bale batayite bakumurira amache bese ningi gogocha gotabubo kwakonyoro uri mete young people kwarana goko roro gwakore college gwacha kumera abantu bande miremo asemeremo mumanyite abantu bali muri kire nonye niga in Kenya mirimende yonse ubwate nubwate that ko waka otagitacha kumurira mali amache ebese ningima akumurira amache ebese ningima make sure ngumuriro ulimiro ubutwemere muira nenyumba abantu bali bagokolimi umuriro haya tumanya gocha bono tuachire gaiga totebe tuachire gaiga America toche gose tuachire gaiga Facebook toche tuachire WhatsApp ndubwaze chi group awa iga chi group echi na moroche tolema abantu mbaroro batete gukumurira umuriro amina gukumurira amache bose gwachakire group bono ngokwana muri bose kumurira kwa umira abantu mugendete ko gambe bintu mugendete ko rose kuyagacha abantu bande bamenye bachi babwate bese ningima bakumurira amache bali byumuriro kunyo gwatongiri umuriro umayete umuriro noroko nangendete gukwana iga umuriro noroko gera oruge umuriro noroko okogera onyore etaya ayabona ugo chikotongi umuriro igori ryobwataka aga pilot gake igo umuntu ndo chokolimi obeka amate igori miga ugo chikochaka kendo obeka amate igori miga you understand I've given you my personal story atata bana konya gotongeria bana bayo etayo umuntu ago chomata ingongwe nchi skuru cya Tokyo America ongwe nchi skuru cya Tokyo boyindi ongwe nchi skuru cya Tokyo asegete ongwe yani era bono eta abantu mbaroro bakonje komotongi etaya so minto young people abana kubwa mono bali mole between the ages of 18 and 30 bya no ina makonga ali willing kulan amakongo nale arama ya arotali konya kondama akoteba mnangaki umusubatu yoga akitiganya go tomokiga tokole na inje n'umuntu ndo begeto ombege tomokinje ne product ya tata tali product yonde bwensinta tombege tomokia gosenta togerete ngite asengi gitega iga mondo tachit ko muri meri murero yemon abandi merero eyali metu baka umurera amache ali ne ice bona iga it's snowing abandi abayibuli bayino bawubulire tu amache ne karaye ngima mbanya ko ruwo botakaime abandi mu abawumurire tu amasakwa turuche amasaku no mire amasaku omire nalibona ale tayale ochugotongi umuriro umuntu ndagachaka bwata amache na ice akaumurera akaumurera umuriro ubona abayibuli bawo mbachi ko ruwo botakaime at the most now
bago kolimeri omulero. Yes, Lillian, abamate na bubamaite kolimi omulero. Lakini egento Lillian, let me tell you something about my father. My father is my greatest hero. Egento tata akolete at the time. Tata ga ato begete se compound gete turikuru compound because he was the first generation yatete kuru botakaimi. What he did, tachit kwala bana baye bachwetana na uchimechi. At the time he was very very protective because tata gete bana baye bagende bachikulimi gwemerero isko. When I was growing up, I didn't understand that. We used to feel like nga to siekire compound alivo songo toko enda to siekire compound. Yani we were sheltered. We don't understanding akibo no ngakintu tutadali ko enda tuchikoenda ligusi tuchikonya gotaya yemechi anyo muga koyoga manyete nga na bomba na ba bakulimi gwemerero omwana wa ayitu omwana na bakuru tuno enege simaimi because bona racho muga ko enda mwamu yemorochi barochi ngo muga koyo nga kyagendererega omwana ona bakubwatu arutwege simaime obago chande go ko asara akibwate then Coastal Kenya omolero na ronte temba beke. In fact young people ni nungo tebibono iga omolero no rokobekwa nando sakuligeri abantu bali bagendrete no nyenkenya abantu bali balinga abasani ba Moi abantu bali balinga abasani ba Kibaki abantu bali bubwato obosani abantu bali bubwato omwamate na ubago tongigwa ekero gutara n'abantu bago gotongi omolero na ubago gotongi omolero flame yao yarorekana bright orochi binambegete chiange chinkorekana and very bright. Oyo no muntu ontongeti umuriro ku Kenya gantongia mnande iga nango smile iga oyo ntatongwenyo gereta kandeta ga iga America bono nkaraste gali aneme you know kogole gali back in the day it was like a dream tali bono kiro muntu abwate gali back in the day omosubati go twale gali agendi gali yaye was like a life goal. But you know what my father did? He protected the flame omuntu takolimia omolero abantu baroro bago kolimye emerero abantu baroro batari go kwanira positive things igoro nabatebeti nikerore married tegonya go kwana otebya abantu igoro y'umusacho tegonya go tebya abantu igoro ya mukao abantu bali bakoira mangana barangiri umusacho ba twist ya mangana abantu bali bakubwata mangana ali ba twist ya mangana barangiri mukao tigakugamba umusa secret ye marriage ngiya nuko gamba mangana ono mugako ikaransa igamuligerera niga mugambe ni mweka nyoko byera takobagambira kina kebe iso byera takobagambira kina kebe ekere mo kwenda getanda mwachikoba ni numweka babere ingiye kugara mo kubika abantu bandi ku risiko abantu ababali ku risiko no bawo kolimeri emerero mamu minu amachuma nya community mamu minu nyomba na bawo kolimeri omolero obero botakaime amasase yonu madhuri bwanchete nyoko oli okuyibole tomiya na bawo kolimeri omolero abasani bali ogutara na barabuna bago kolimeri ekegenga keri bakobekera amache bakumerera ba make sure nga toli koyimuka korwali asole abantu bali kero bwate chi plan yo kuchikubatebuna nani ntaito kusimeke byasi bona naro che my sister simekire byasi gali o harvest ri byasi kerali kuchikote ya chikote y'umuntu nga aye Marieta nintaito kusimeke byasi gali gamato okote nga gali byasi mbi kwama okolimeri omolero Eligeli asobuguma bwao ekero kwomera nitena abana college abandi mukomera na primary abandi mukomera na secondary abandi mukomera na gaiga America abandi mukomera ne kanisa abandi mukomera na stibe bishawa abantu abo gutara na barabu abantu abo kuruko your friends ngoko tongi baletaya gose bago kolimie taya abantu mbarororo egasi yabo nukunya gukubeka amateiga balimi goko chiko tongi taya bali ya mate babeka balimi onye mbali kolimi na mate bauta ekebe ya watengiri gote torore light nanga igere na America na ikire omuntu cyo gutera olimi izachire na bako banonye mukao izachire na bako banonye n'umusacho izachire na bako bumusani abana ba mino siblings your brothers and sisters your own brother Cain and Abel omwana mino moiboirende yemo na bako kolimeli omolero pi akumulira amache dandi tabeka machoka abeke na ice abana ba mino na number 1 batete bakolimeli omolero esengencho yenda mwamu abamate no batete ba make sure omolero olimire to basa woka we make sure nga turi ko progress which yandons onye ne group ene igora abantu baroro bamanyetenga omoswete oli to gotiringe group to make sure group ya siekire na ande iro kaba gusibona ntona litegenteke kyoko dimeri abantemerero umuntu ochakire gente kiyekia ngo konyale community umuntu ochakire gente kiyekia ngo promote yali nabona ko bateiturchi besti abana
omuntu ndomanya gocha nevese na machere aisi umorere project to make sure your own family will destroy you, your husband, your wife, your brother, your sister. Abuna bwa abantu abatangani bali bago kolimeri umuriro. Abantu bali ba ochikotongieta yayiga bacha banye takanyaga. Na uba kolimie kebeya. Na uba light iliyo bwato on the inside. Na uba konye elimi bo make sure nga peni tabasa kuchwikaransa gali makwane. Nkiya kwenye kukwanira Facebook kwa kwenye kukwanira igore ye family yeito. Obo chinga bwata atige na bwa batangani bakonya kolera. Nkiya gukora Facebook. Ngatika tabwa atikenda gukora. Mbatagi tyoge enderere bono nyole chistaezi chinkale konyora ga Facebook chiko ndetera chibese. Chistanchira murocho on the right iga kuna chistaezi chimonge chista. Abairi abambata it Facebook enge chibese cy'abantu bandi bakoye uchi Facebook kerimo gukora live. Abairi abambata gityo cyake byasara bigenderere. Abairi ababata gitobere nyumbu ikaransonya kolera. Batete bakolimeri umurero. Rero Violet tutete gukwanira abantu baliya ogotarana barabo batete bakumurira mache ne vesen. Batete bayire vesen ire na ice. Bali myumurero. Abantu bali batete go make sure ngambali go grow. Abantu bali go spend time na barabo go encourage bali, go discourage bali, Abantu bali only connected na barabo. Are they helping you become better? Onye kole negative on bank account. Onye kole tubwatie rent. Onye kole tubwatie school fees, Ige minute n'abantu gutara na barabo banta bambali go gokonya. Chi Facebook group chiriga igatogocha nento twachiriga iga America igotobekira amasenje tomenye tamu tobekira because no tori Facebook group tobekira amasenje no toraba gusi chikuru ku community ase community yao abantu baroro bago kyumolero abandi no bali bago kolimi ligere kabisa young people ligere kabisa nyogotaito rubo takaime especially onyogotaito kole something for your family onyogotaito to are a successful marriage onyogotaito to are a successful business onyogotaito to are a successful career ligia abantu bali bago kolimeri omulero naroche abantu ababago kwano gotera welcome to fulani bago tenga come to fulani o degrade dia abasubati ayota gosokyo gotera kwa otororo gotero kukwa onga kigogocha koligo kubeka abasubati igoro onye come to fulani yega gosokya matera yo go degrade abasubati ngakia otakora enda oraliye bandi yao origi camera manichi yao origi abantu bali bago goterera ayebono osokyo gotero rusyo ko welcome to fulani yokobe welcome to fulani no gontoko ogotero kobe asa according to those people. One of the to make sure come to flani flame ya limire, We went no mano ya gotera biye, Agnes. Could ya mangana yoka tabu at 5. We went come to flani radio and the so kia matera. I name no peripero to media umano ya gotera Kirasino kugambana amangana y'abantu bakona kwambana barabibajana barabibangana jane bitine bike na kogengana pere Agnes Omwano yo is my best musician. He is in my top lists. Kamuntu fulani gare juwe bisibo gotera koli gwachite biyasana baswati uroche bakonya babeira bakaya yuga babwata basacha be rent babwata basacha betuki babwata kamuntu fulani wono kamuntu fulani yaro chire orosi ryo gotera kwae muhamanyire gocha mwachakire tenga gotera koli bisibo no gokaya yu abantu baroro bago kolimeri flame. Identify young people, identify those people bago kolimeri flame. Nandi tiango tebi your brothers and your sisters tali barabu bago chago konya nga bako subume ya gende kuchike nyoro gende kuchike kanisa. Your brothers and sisters, you are born or to a family and you die to your family. Ekero ko from day one you ole na bana ba mino ekero go kwa no ole na bana ba mino lakini nyogo tage toto ngieta ya buo ligia abantu bale like minded because talk about like minded like your sister, talk about like minded like your brother. So I say community elio oligio monto go tongieta
Come to Fulani is the best musician of the year of 2020. There is no other musician yogosokia amatera una Come to Fulani. Nande dijibako nyakumogamba nande na amatera ndako nyagosoki. Inche nere ngotegerera kerali tuko Come to Fulani nere nyige enete number 1. Inche bona ne consumer ya Come to Fulani number 1. Inki abasubati abon ebisiba basacha mbali ngayo gocha komera. Igoro na kie topic na kwane detenga abasubati aba ebabwata abasacha mbali kwisandikana musacha omo subati abwata musacha otigoyo oba noyo otigoyo oenda noyo nga kie message ya Come to Fulani yale ngembi nga kie go degrade abasubati tali ngi go degrade abasubati be degrade bago tarabusa Come to Fulani utakora sokyo komo go kobeka chianga chinkaya yo abantu bakobeka chianga chinkaya ibisika abasubati so ligi embarambamba nere is working hard. Embarambamba rochi nga yagu chuchuko gole bitamba biryuchuko sona chianga chiri. Embarambamba rochi binago so amatoba ali ngo so gochungo sibeli chianga chiri chikale gose muchimora mbumbolere nga chianga chiri gakobeka limo bono tuguta. Embarambamba murabone sho eri kero montonto meira bakamba baikoyo kero montonto meira gotera kwembarambamba. Nga mukisi wenu. He is doing something with himself. He's doing something. Bona yeboli kurwe primary abasani ba ombarabi. Kurwe secondary abasani ba ombarabi. Kurwe college abasani ba ombarabi. Asoko kolemeremo abasani ba ombarabi. Ase community ole abasani ba ombarabi. Ason Facebook gaige karotori gaiga Facebook. Ingo musani uli ogotongie tayo gotenga. My God, you are doing very good. Amonto uli wako molero igoko ignite. Lakini bono tore surrounded n'abantu bago tolimeria mwaro che story gete yalenge Facebook ugaiga abana bamwabo umuntu tete gusamba umwana omwabo umusacha ko itangina sengenje yobolemu abantu bamino na bubago kumurera mache ba make sure ngwa umurero olimire pi nando meta bali murero tore kolima abale kero kwali go chiburu kumurero the ultimate yumware atara runyomba make sure ngumuriro tolima ibaba tenga bari bari imirimo ya emerero ya limiti mbachi tukokora good in life inje bona my daddy ngecha totongereti taya unless inje ga West Hampton nchake kunywa maru unless inje ga America nchake kunywa maru unless inje America ga nchaka ko ebisiba ebisiba nabanga abasubati mwabera bataya isana tegarira gotera ko rugo ebisiba no musubati okonya korali kuna kiro monte kenyorere tabwati masikani ya somo beroye yako enda ga ogenda tata ga ntongereti taya elinde nchubura bubo nchago chaga iga nango kwa na Facebook live iga Ligio montorio gogotongerie taya. Omo gento kyomo elio. Ntetemba tebyo nye financial light utagete oligi. Onye nabana oligi. Onye nemeremo oligi. Ligio montorio gogotongerie taya. Bono ntete ukwanira abantu bali mutali kuragira buya. Onye gotayete ochake kuragira buya. Inchungo somi goro yo kuragira buya. Noroche. Ene ndagira yane mbwate lunch. Yogurt mbogole tiga. Kera litukonko bange ndagira yane. Onde tandimirie taya yane yo kuragira. Grapes imbegete gaiga chikonteno golete obegete tayale oko chikoragera onde tako limitaye ndagere onde tako nyodusiga ne chai ne spinach ige baby spinach karangire byana mabera malito kabisa whole milk organic milk ne hapo ne lunch mbwate ne mboli mbegete gaiga emboli omosoli ne bias kwarol alafu na mache kokora koragera ndagere yon spinyu na mache wono onye gotete ngo okeli umuriro bwo koragira buya turucha no bwate chibesa kwa bere professional, you are surgeon, you are doctor, lakini tuma itkoragira buya nabongo gotongelie umuriro uragire buya ngo tebinga you plan your meals this way, you plan ahead of time nkyokoruga nkyogo cha kulimambi wikoro si menu ya whole month turukoruga nga kwabuka gwatabuka everyday nga nkorugole no gukubanga whole month nga nkyokoruga itukogete nkyokoria mambi wona mambi lero Wednesday next tomorrow nimanyete ngango cha igoro nalite shrimp and rice ne liembe ne litoke obangete nagoleta avocado mambi na avocado obangete onye ne uko eat well liyo montago okelietaya tigagotara n'abantu bagokorimye kegenga bakumurira macho umuriro kuwo kiriga nyumba mwao kwa nyomiro umukungu atarayikaika nabike nonye ne nyongansi umuntu ukiri umulimiri
umuntu okiro mogenkire umuntu okiro mutebiri nganyarebe galiga because abantu bali ogo surround yourself with tekolimye kenga umuliro mukao tekolimye umuliro bumusacho abantu bali bare close to your fire nabo bakolimye umuliro abo baraba chi spouse abo baraba abana bawo abo baraba amate abantu muntu takuru Florida acha kolimye umuliro New Jersey umuntu kongiye mirimo no muamate onega iga nero kondimeli umuliro. Reach out to people who are progressive bakubwa tokoboko etaya yao yoke na hayo bwaga cyo mucyo okora ngoyo n'umucyo nyarebe na hayo tuarebese yayo gotenga ebese yayo yakugambira yagotenga yendo rakora gento gete na hayo ira abana ba uchi school chingiya na hayo somi abana ba uchi college buna babo tata batosometse chi college na hayo ka umwana acha go ikacha gukwandira ku Dow Jones umwana acha gukwandira ku ruchi company kiri kinene abandi bayina abana bari no bawucha gukwandira ku Washington DC lakini onye gotigete abantu kenyoro bagokolimeli etaya taya yo mucyote gwoka onye gotiga abantu bache n'ikibese ni ba umulero gwokirie amache by allowing abantu gocha chi relationship chiao. You have to light your fire. Onye tubwati ondo gogotongeri umuliro. If you don't have anybody who can ignite you, ignite yourself. That is the challenge. Bono iga I am igniting myself. Ondite yo gompakiri ndagire yenche kwenye park nchebweka. If there is nobody who ignite yourself mpako make sure go ikira sota getekoba. Set your goals. Bali ngakiago teba bali rende batabwati ekere yo yatoka. Ekere yatoka. I have a question. Can I ask please? Yes. Marita, ask the question because I'm about to go. I'm telling you, find somebody who is going to ignite your light. You will come out of that situation. It is very easy to come out of poverty. It is very easy to start eating well. It is very easy to get blood pressure meds. It's very easy to you just have to find somebody who is igniting the light. Surround yourself with people who speak life to you. Surround yourself with people who have goals. Abantu bago kwana positive things. Tali abantu bago korusia. Abantu bago korusio moroso. No nyama mo minu na bago korusio moroso. Tato minu na bago korusio moroso. Yani bago tebi binto gete biago discourage kwa yunga tugoge endorale. Find somebody who is going to ignite you. Networking is what's going to take you out of your situation. Whatever situation you're in, you could be financially stable. Nobody chibe say account P, like you're already depressed. Nobody chibe say account P, like into wait peace in ase enkoro yao. Digi abantu bali kero bago korora. No matter abantu bali mo korona bali miremo. Kero go chemeremo kwanyora mba yo komanyanga today is a bad day. Ekero ba ogo chemeremo go se ba call out okomanyanga lero ya chire down. Be that person ogwokia abantu bande mirero. Don't be the person okolimia bante mirero. Be that person ogwokia bante mirero. Ignite somebody. Light somebody. Diba amo tenga watero kukwama come to fulani nukobe anga amo watebia bantu come to fulani gabwate 10,000 subscribers azo umwana mu usio gotera nga yabanta ba 222,000 mulega iga Facebook inkiyeko gara mutara subscribe to come to fulani's channel umwana oliga gotera mwategerera amatera mwategerere mwamurusiria magosa. Have you subscribed? If you want somebody to ignite you na ye ignite somebody tongi umonto akomonte kibiriti mwoki umuliro. Show some light. Give somebody something positive. You can't always be negative. Marita, what was your question? Because I have to go now. Njuko andancha akeko work on this food we kandi endagire. Yonko nyeli ngora. Njebono abantu onko liginta ita abantu bali babwata abana banyorira bacukuru na bacukuru nganyete ante inanga kyago din na bacukuru. Na sile kwa mama agokoro. Omwana oyo bono liswali eli nali ganyora. My time is up. I only have 30 minutes to do this. But find people who are lighting your flame. Find people who are going to encourage you to be a better person. Find somebody who is seeing good in you. Omonto ko encourage. Tali omonto ko gando chiko kugambi mokao, gambi mosacho, gambi abasani bao. Abantu bali bago kolimi omolero. That is why abayiboli kale baga tokaniri ntobasa ko endemechi. Aba amate na bago kolimi omolero.
Uroche ngana basani mbwale konyora ba umuira mache ice ba salire gesa kukiao koko chikuta bo konyole mukao chire abana ba chire chiombe chiakule kende nkeyo because bono libaga ba kubekera lisa kubwoke liba ba gotongie kibiriti bwoke omuga nayo bwoke umuchino obatete ko make sure na ba kolimiri bunebigenga you understand? Tigarabuya, let me go and have my lunch. Ingachi stars and then ababekire nambagaiga. Please donate so that way we can help these children. Let us be positive to other people. Nigo tuanchete kongusa abantu gochimagega sana if I think it is cultural. If you really ask me if it is cultural, I was telling my husband the other day when I was growing up, it's like everybody was fighting. I don't remember ngabantu kenyoro iga ngabantu very happy. People were always mad. Kare yani bantu mbaliko tuara party for nothing. Okonyara ngabantu very mad ryoka. So let us change that culture. It is part of our culture. Tubwate bitina ryoka tukonya gobeta abante bite tukonya kolimelia abante merero, but you know what, intuboneke golieke we can change the generation. Totebe nga itukumirana abagusia bari togende Las Vegas abande nga itukumirana tumirana bari Atlantic City abagusinga itukumirana togende tumirane Magharibi totwale nice weekend abagusi tutagete toligia abagusia at least nonye emia tuchake ko have fun. Wono igi fun tubwate niyo go donate towards the children. Next week, tugolera bana mandas. Donate something and let us get together with the positive energy. Totonganie merero that way. Onye etaya nege woka na etaya oyo Kenya sa oyo.